Tu, tan viua. Tu era tua sensualitat, qu'impregne cada releu de ton cos. Tu e aqueri pots, que son era porta a un univers, de cosi en lames, d'elements incandescents. Eth ton univers, tan immens, coma desconeishut. Ua net d'estiu viu tostem en estos uelhs, e jo la pugui gaudir, encara que d'hora sigue guer. Tu et tu madeixa, tan tua. Damb longues plumes t'abraces, t'a protegit des longues ombres qu'apareichen cada maitiada, maugrat era llum dera lua. E jo, ara, mes non ací, sò un avion de papèr, volant peth fluxe d'aire que desprèn eth ton peu. Quan te vires, mes non t'acercame. Quan te'n vas carrèn sus, tan tranquil·la e sense demorar-me.